Lubiński Park Słowiański już wkrótce zmieni oblicze. Ma być gotowy na początku wakacji. Powstanie tam ogrodzenie, powstanie tam taki wybieg z urządzeniami zabawowymi dla psów, będzie ich kilkanaście. Powstanie jeden utwardzony chodnik o długości około 400 metrów. Poza tym zostawiamy zieloną trawę, no wiadomo, dla zwierzątek. W odnowionym parku oprócz 14 urządzeń zabawowych dla psów będą nowe ławki, kosze na śmieci oraz psie pakiety. O taki park dla psów w Lubinie od dawna zabiegali miłośnicy czworonogów z miasta. Tak, jednak bo to te psy, to niektórzy faktycznie dbają i sprzątają, ale takie coś powinno być. Ma tu powstać park dla psów, czy to fajny pomysł? Bardzo fajny, ja tu mieszkam niedaleko i myślę, że super. Super, będzie miejsce gdzieś takie, do tej pory nie było tego? No nie było, bo wszędzie straż miejska i policja i mandaty i w ogóle, więc myślę, że bardzo fajny pomysł. Park Słowiański ma ponad 4 hektary powierzchni.